Ha'u Mário Soares Brandão. Ha'u Elder do Carmo. CPA uma produsaun ida ne'ebé mai ha'u atu hakle'an tebes ha'u-nia koñesimentu báziku kona-ba audiovizuál. CPA mai ha'u atu akolla ha'u-nia koñesimentu aprendizajen sira iha parte komunikasaun. Iha ha'u-nia aprezentasaun ba CPA, ha'u sente katak membru CPA iha espíritu de boa vontade atu rona ha'u-nia introdusaun sira. Liuhusi sira-nia pergunta, ha'u sente kontente, tanba membru CPA sira mós iha interese atu hatene kona-ba ami-nia Institutu ISFI. Liuhusi ha'u-nia estájiu ne'e, ha'u bele koñese CPA liuhusi departamentu sira. Ezemplu, kona-ba prosesu editing nian ou aplikasaun Final Cut Pro. Membru CPA sira mós hatudu sira-nia profisionalizmu ne'ebé kapás tebes, hodi atende ami-nia difikuldade sira, no hatán ba ami-nia pergunta sira. Meius ne'ebé ami aprende CPA ne'e foun, espesialmente kámera vídeo, lighting, script writing, editing, áudio no animasaun. Linguajen jornalizmu mós sai hanesan obstákulu ida mai ami-nia estájiu ne'e. La'ós mós sai hanesan dezafiu boot ida mai ami. Ami tenta, buka, aprende nafatin. Ha'u sente orgullu tebes, tanba ha'u bele hetan oportunidade di'ak ida bele mai estájiu iha CPA. CPA hanesan uma produsaun ida, iha ninia vizaun atu hateke ba Timor hanesan sosiedade ida ne'ebé metin iha ninia evanjellu, iha ninia fiar, iha domin no justisa, iha ne'ebé ema hotu hetan respeitu hanesan ilas Maromak nian, no hetan forsa atu to'o ba moris rohan-laek. Tanba ne'e, CPA nia misaun maka fó lian ba sira ne'ebé biit-laek atu ko'alia, lori naroman ba sira ne'ebé sei iha nakukun laran, no akompaña sira ba sira-nia dezenvolvimentu rasik ne'ebé maka integrante, holístiku, liuhusi produsaun audiovizuál. Aleinde ida-ne'e, CPA mós fó oportunidade ba juventude sira atu aumenta sira-nia koñesimentu iha audiovizuál, liuhusi halo estájiu iha fatin ida-ne'e. Por ezemplu, ISFIT haruka frater na'in-rua, Frater Mário Brandão no Frater Elder do Carmo, mai halo estájiu durante semana tolu. Obrigadu, tanba hili CPA hanesan fatin ida atu haklean liután imi-nia koñesimentu iha área audiovizuál. Liuhusi ami-nia profile ne'e, ami la haluha hato'o ami-nia profundu agradesimentu ba CPA i obrigadu wa'in. Obrigadu, CPA bele hatudu servisu di'ak tebes mai ami.